Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө быйыл 66 үлэтэ суох киһи анал курстарга үөрэммит. Бу күннэргэ эмиэ биир үөрэх кууруһа ыытыллыбыт. Талаҕынан өрүүгэ дьарык туһунан кэлэр сюжекка. Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр Талаҕа өрүүгэ маастар-кылааһы республикатааҕы инбэлииттэри иитэр үөрэтэр техникум куратора, норуот маастара Александра Просимов ыытта. Кини Ньурбаҕа бу икки сырыыта. Онтон такалуускаттан даҕаны манна талаҕа да үчүгэй эбит уонна үөрэнээччилэрим чахчы ылынан баҕаран туран үлэлээтилэр астына дуоһуйа. Саҕалааһыныттан холобура ханна хайдах талах үүнэрин барытын бэйэлэрэ көрөннөр эт илиилэрин быһан аҕаланнар манна боростуой да корзина өрдүлэр уонна өссө обработкатын паарынан обработкалаан бу ыраастаммыт талаҕынан үчүгэй балачча хаачыстыбалаах корзиналары оҥордулар диэн аҕал. Талаҕынан өрүү албастарын барыта 10 киһи баһылаата. Манна Үөдэй нэһилиэгиттэн тиийэ киирэн үөрэннилэр. Ол курдук Үөдэй олохтооҕо Егор Протопопов бу дьарыгы олус биһирээбитин кэпсиир. Занзас туһунан ылынан кэлэммин бу профессияҕа үөрэнним. Бэйэм баҕа санаабынан пенсияҕа таҕыстахха диэххэ дуу, оннук бэйэҥ дьарыктаах буоларгар туһалаах дии саныыбын. Нэдиэлэ устата ыытыллыбыт үөрэтии түмүгүнэн манна дьарыктаммыт дьоҥҥо сибидиэтэлистибэ туттардылар. Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинэ маннык ыкса сибээстээхтик хас да үөрэх кыһаларын кытта үлэлэһэр. Үгүс дьон атын сиргэ кыайан баран үөрэммэт. Ол иһин буоллаҕына биһиги преподавателлэри кэпсэтэн манна миэстэтигэр Ньурбаҕа үөрэхтэри ыыта сатыыбыт. Ол курдук буоллаҕына быйыл один из бухгалтерия, закройщик уонна талаҕынан өрүү курстарыгар бу үлэтэ суох дьоннорбут үөрэннилэр. Кылгас кэм иһигэр бу курдук Ньурбаҕа үлэтэ суох дьон талаҕа өрүү албастарын баһылаата. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.